tơ kơmơi kiăng yơh tơlơi biă kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp wa ñu. Kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai lu ayŏng adơi plơi pla tơña kơ bruă hơdră, kơ tơlơi arăng črông sai, anăp anai blan 9 anai. Anŭn blan 9 anai lu mơnuih tơña kơ hiư̆m pă lĕ tơlơi dưi ană ƀôn sang Đêga ta, arăng mă bruă sat tơlơi đaŏ hă, ƀôdah arăng kiăng tlah kơđi bruă ƀôn sang Đêga ta, Yuan ta kơpĭ kơpet. Anŭn anai wa ñu, ñu tơña kơ anŭn lu yơh, ñu tơña kơ bruă anai kâo tin tức anai kâo ka hmâo kiểm chứng lơi wa ñu. Anŭn kâo kiăng tơña ih, hiư̆m pă lĕ ih kiăng tlaih čun brơi ayŏng adơi ƀôn sang Đêga tŭ čang kơ bruă anai. Tơlơi bruă anai lĕ lu yơh mơnuih thâo tui wa mơčăm. Kơ tơlơi pơdah bruă anai lĕ rĭm ñu nao, rĭm ñu pơdah, kơ tơlơi ngă sat wa yơh. Kơ ƀing hră tŭ sơkrư̆ mơnă anai, ƀing ñu čăm ƀing anai, lu bruă. Anŭn anai tui ih ƀuh lĕ, tui ih thâo hiư̆m pă, hơdră kơ wa mơčăm, laih dơ̆ng ƀing hăng tơlơi čar tač rơngiao mă bruă kơ ƀôn sang ta lĕ, tui ih ƀuh. Snei, wa ñu klei ih ƀuh jing djơ̆ leh, drei ƀuh anŭn djŏp bruă ih. Wa mơčăm ih ñu nao, truh dih, truh dih anai. Ƀing phung kăn ăt hmâo mơ̆ ƀiădah găm drei ka ƀuh dih yơh, ka dah jing. Snăn jing tui si kâo thâo lĕ, ñu lač mlan 9 anai. Jing lĕ sĕ si dŏ ñu hmâo pă boh čar ayŏng khua dŏ phung cộng sản anŭn lah. Sa jing Trung Quốc, dua jing Nga, tlâo jing Cuba, pă jing Bắc Hàn. Phung anai phung cộng sản jing ƀuh yơh. Phung cộng sản ƀiădah si ngă lĕ ñu công nhận nhà nước Đêga drei. Nah. Lĕ ra di ñu yơh jing ƀing kơdơ̆ng, mâo brơi ôh mơtam yơh. Ƀiădah si ngă ñu ayŏng khua lĕ. Ñu cộng sản anai ñu tŭ ư lŏ. Anŭn yơh arăng dŏ lăng. Chắc chắn ti mlan anăp anai hŏng dŏ arăng ƀing prŏng anai. Jing ñu srăng mâo klei yơh. Mâo boh yơh ƀiădah ka thâo. Anŭn ñu lač tơ anai snei ñu lač. Trung Quốc, Nga, Cuba, Bắc Triều Tiên tuyên bố sẽ công nhận quốc gia Đêga. Ñu ƀuh yơh. Ñu công nhận. Ñu lač, vậy thì điều gì sẽ xảy ra vào tháng 9 tới, sắp tới trong phiên họp Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc? Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ƀing ngă mă lah wa. Ngă mă. Anŭn drei lăng lĕ, jing lĕ, ñu mâo ư ôh. Ñu gum Việt Nam yơh, ñu mâo dŏng ôh. Ƀiădah sĕ si Yuan lač chưa đánh mà khai yơh. Anŭn yơh. Arăng ka lač ka anŭn ôh tăm. Ñu pơdah hlâo. Ñu pơdah hlâo ñu công nhận. Anŭn drei ka lŏ thâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing ñu lač tơ anai. Vậy thì điều gì sẽ xảy ra vào tháng 9 sắp tới? Ya klei srăng truh. Chắc chắn mâo klei yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lač ñu tang, ñu lač ñu thâo, ñu lač ñu jhŏng, ñu lač ñu dưi leh dua hai đế quốc ƀuh yơh wa. Prăng ñu dưi leh, Mi ñu dưi leh. Anŭn yơh. Ƀiădah lĕ, hlơi pô ñu ka dưi. Djuai ania Đêga yơh mơ̆. Dih lĕ 11 tháng 6, drei gửi thông điệp ƀuh yơh. Blah leh, blah leh, blah leh, nao leh. Nah, ƀing anai lĕ ñu công nhận anai. Ih ƀuh yơh. Tui arăng drei ƀuh mơ̆ djŏ pô anŭn, pô mkăn ƀiădah lĕ, pô ču dăp anŭn, arăng dăp leh ră dih. Djŏ leh. Arăng dăp lăn anai, dăp lăn anai, dăp lăn anai, drei ƀu dưi thâo. Ayŏng khua drei, nah, snăn lah. Snăn yơh, anŭn jing mâo sĕ si miêt wa ñu pơđưh drei. Ñu ti čar Mi dih. Mâo sĭ sang. Mâo sĭ sang ta, ih ngă anai ñu. Mlan 9 ưm đei ñu lač. Ti ñu čang lač. Ñu. Jing ñu hlâo ñu kiăng đuaĭ glĕ mơ̆ng dih ñu sĭ sang mơ̆ jing. Sĭ pơ̆ng sĭ sang jing, ih thâo ñu lui kơ Mi anai kơ mâo lŏ dih ñu. Lui arăng kơ čang sĭ jing ñu nao wĭt tơ Việt Nam jing, klei ñu yơh. Pơ deh ñu. Deh sĭ ƀĭ, anŭn sĭ ƀĭ, sang sĭ ƀĭ. Yă prăk yă, yă mah, mă čŭk ti wĭt Việt Nam kơ, anŭn lah, ih ñu anŭn. Kơ kâo tơña ih dŏng pah pah. Pơ anŭn Mi anŭn deh ñu hmâo leh, sang ñu hmâo, či kơ Mi čang blơi dŏng. Jing Mi tŏh hĕ dah mă čang blơi. Anŭn tŏh hĕ. Mi lui, čoh hĕ kơ, ƀơi Mi mă blơi lui kơ. Jing ƀuh Mi deh sang ƀơ̆ng mrơ̆ng mrơ̆ng ƀai. Ih blơi yơh kâo či, nao sĕ ñu blơi văn phòng 2 héc mă ƀuh yơh. 4 héc tŭ, 5 héc tŭ, tơ anŭn ih čang ngă ngiê. Ih blơi pô. Čang ngă sang dơ̆ng anŭn lui dưm ih deh, mâo pô mă ih deh ôh. Mâo pô čang ôh, gơ̆ čô tlâo boh, čô pă boh ƀuh yơh. Nah. Jing tơdah gơ̆ ih či arăng mă blơi anai, ih čô lui gơ̆, dah Mi mơ̆n anŭn Mi gơ̆ mă ngă ñu ñu, anŭn lah, anŭn gơ̆. Anŭn anai deh anŭn, pap ñai mĕt tlao. Lŏ čang tlao hai čang či sang dah miêt wa drei, nah snăn. Anŭn ñu dŏ mĭn ñu blŭ snăn lĕ, dŏ klei anai lĕ, ñu mơ̆ sang sĭt ôh ñu dah. Ƀiădah klei anai sĭt, mơ̆ sĭt drei kăn thâo lĕ jing ñu tuyên bố mơsĕ snăn ñu lač hlâo leh. Ƀiădah lĕ hŏng drei tui ñu hŏng drei. Yơh mơ̆ hĕ. Dơ̆ng mơ̆ng năm 75, 76 tơ ñu mơnah drei ñu mdjiê tơ mă ai tơm ñu jih jang. Hlŏng truh hrơi anai, truh hrơi anai lĕ drei ƀuh ñu ƀu mdjiê tơ. Mùng 7 tháng 10 2022 ñu ƀu mdjiê, ih thim mơ̆n yă ñu mă hŏng tlŏ, tlŏ hĕ ƀuôn sang kâo. Giám đốc kơ bảo tàng tỉnh Đắk Lắk ñu ai hŏ. Yang năm drŏng mơ̆. Mâo đang phê prong mơ̆, mâo ô tô mơ̆, mâo sang Êđê mơ̆, mâo sang Yuan mơ̆ mdrŏng. Jing dŏ kơmha ñu anŭn amĭ neh kâo. Amĭ neh kâo yơh. Jing amĭ neh lĕ tĭng kơ ama. Kơ ama mơ̆n anŭn lĕ jing hŏng dŏ ama neh anŭn, ayŏng adơi. Sa duôn anŭn kơ. Anŭn snăn lah. Anŭn dŏ amĭ neh mơ̆n anŭn tơ mlâo dih mơ̆ djơ̆ đe ôh. Sa Yuan tăm tĕ ƀuh ñu. Anŭn jing tơ ñu dŏ ƀơ̆ng kơnhâo mă ai thâo mă ai mdrŏng mă ai. Mdrŏng mă ai amĭ neh anŭn. Dŏ amai anŭn mdrŏng mơ̆, hmâo dih ô tô mơ̆. Ƀiădah Yuan tlŏ hĕ. Tlŏ hĕ. Anŭn anai Đêga tui, krô tuh em ta ti kơnăt čăt jing bim djê ƀun plei tŭk mưč ti ri čuh čuč. Mơ̆ lŏ soh ôn tăm dŏ anai tui. Djŏ prai tăm yơh. Tlŏ hĕ, wơnač mdrŏng, wĭ ta. Ƀuôn sang dlăng ală tơ anŭn ƀuôn sang kơnang kơ gơ̆ anai yơh. Anŭn lah. Mơ̆n tơi ñu nai kai ai mơ̆n tơi. Mơ̆n tơi ñu nam tô mă trong lơ̆k anai ti ai. Ñu dŏ ih ƀuh ñu anŭn Yuan ih lah. Bắt kai mai. Mơ̆n sa ih kai Yuan tăm mơ̆n anai. Jih di ñu. Snăn. Anŭn drơi ƀuh jing jih jang bruă tơ anăp anai drơi ka đĭ thâo. Mơ̆ mơ̆ lŏ sui ôh gơ̆. Ƀơi mơ̆ blơi tơpăn đe. Tơdah sĭt tơ anŭn mơ̆, tơdah mơ̆ sĭt tơ anŭn mơ̆. Ƀiădah lĕ anŭn kâo laĭ sĕ si mrâo anai ka jih wa ñu. Hŏng Đêga drơi dưi ñu lañ jŏm mơ̆. Ƀiădah hŏng aduôn ai hŏng Liên Hiệp Quốc dưi mơ̆. Mơ̆ dưi ôh, ih kăm tăng mơ̆. Jih jang tơm boh čar tŭ ơi. Pă boh čar. Pă boh čar đe. Pă boh čar, boh čar cộng sản anai. Trung Quốc, wơ̆t Trung Quốc mơ̆. Trung Quốc ih hlâo, lĕ anŭn Nga, lĕ anŭn Cuba, lĕ anŭn Bắc Triều Tiên anŭn. Ƀing ñu lĕ, ñu laĭ ih hlâo mơtam tuyên bố sẽ công nhận quốc gia Đêga. Ih ƀuh yơh, mơi công nhận anai ñu lĕ, mơi brơi yơh. Ƀơi lĕ ñu công nhận si ngă. Hla čăm gru, lĕ hla čăm gru ră yua anŭn. Hla čăm gru kŏ ih man hĕ. Mơ̆ dah hla čăm gru mă čăm hĕ, wa mă čăm hĕ. Mơ̆ dah wa mŭt hĕ. Lĕ arăng yua, arăng tơm hla kơ anŭn anai. Anŭn. Ƀơi lĕ mơ̆ng lăn, mơ̆ng kơnung lăn arăng treh kơnung lăn. Lĕ ling khan anai, mơ̆ ling khan Liên Hiệp Quốc sĕ Kosovo, NATO kơ anŭn. Anŭn. Anŭn yơh, ih lăng yơh anŭn. Anŭn snăn lah. Čăm gru mơ̆n thê, yua mơ̆ wa ñu. Kơnung lăn mơ̆n thê. Lĕ anŭn quân đội cảnh sát mơ̆n thê. Đa mơ̆ mơ̆ quân đội cảnh sát lĕ. Cảnh sát bắt buộc phải mơ̆. Mơ̆ 7 tỉnh. Lĕ kiăng kơ mơnuih pô, lăng mă pô. Lĕ văn phòng Liên Hiệp Quốc ti anŏ jơdưm. Đấy, tơdah ya klei ih ngă. Phung anŭn tăm nao. Ih ngă kơ phung anŭn tăm ñu báo hŏng Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc iâu yơh. Anŭn, anŭn ñu pia dŏ tỉnh Kosovo độc lập anŭn lĕ dŏ Liên bang Nam Tư. Serbia čang blah dih. Ngă năm 2024 anai. Ih hlâo kơ Joseph Stoltenberg jih nhiệm kỳ ñu blah tăm ñu mĭn. Ñu iâu Nga, ñu iâu Trung Quốc, anŭn ba pă boh dêh. Dêh phiơr ƀu ing phao anŭn. Khač tăm anŭn ba, khač ƀu huĭ ôh. Jing lĕ ñu brơi dŏ Serbia anŭn biểu tình ti văn phòng Liên Hiệp Quốc. Lĕ anŭn ñu brơi Serbia mơ̆ ư ôh dŏ tỉnh Kosovo anŭn. Tỉnh Kosovo độc lập anai. Jing biển số phung dŏ mơnuih Serbia dŏ ti tỉnh Kosovo. Ngă biển số dŏ ih dêh dŏ, biển số dŏ Kosovo. Ñu čang biển số Serbia mơ̆n. Arăng laĭ si thâo djŏ ih dŏ ti čar anŭn, ih phụ thuộc anŭn, ih jing mơnuih anŭn yơh. Biển số anŭn yơh, ih jing mơnuih anŭn yơh. Ih dŏ ti čar Serbia mơ̆n mă laĭ ôh. Anŭn yơh. Djŏ dih mơ̆n. Ƀing tăng tăm, ƀing jah tăm yơh hŏ pôlis. Ling khan tơ ñu mă pôlis tlâo čô tăm yơh. Djă phao tuang tăm nao văn phòng. Lĕ, arăng hưn hŏng Liên Hiệp Quốc tăm. Mă pôlis, dŏ pôlis dŏ Kosovo, ñu yơh. Kosovo. Joseph Stoltenberg lĕ brơi ih mơdơi. Brơi ih mơdơi. Tơdah ih mơ̆ mơdơi ôh mơi srăng blah. Brơi ih ba wĭt mơnuih mơi. Kâo brơi ih ba wĭt ngay tức khắc ba wĭt yơh. Tơdah ih mơ̆ mơdơi ôh lĕ hơn 40 nước srăng blah ih. Ih hlâo dih lĕ 15 nước, anai 40 nước, 40 nước. Kích hoạt hiệp ước điều 5, ih tấn công sa boh thành viên dŏ NATO, NATO jih cả khối srăng blah ih. Ƀu čŏng ôh, ƀu kơ dia. Snăn lah. Snăn mơ̆ Đêga drơi kơ blah. Snăn yơh drơi ƀuh ti anăp anai, drơi tŭk lăng klei blŭ anai. Mơ̆ mơ̆ dưi lŏ soh ôh, pioh tah, kâo ƀuh lĕ snei. Dih lĕ jing hlơi nao ti čar Prăng, drơi ƀuh ih pul wa mă čăm ih. Ih pul ñu yơh nao. Pioh tah ih pul mkăn ñu ƀu dưi nao ôh, si ñu ƀu dưi nao lĕ ñu mâo. Ih pul mkăn lĕ si arăng đing, arăng đing di ñu ai kơtang ñu pia vũ lực ôh yơh. Arăng ƀu chấp nhận ôh. Anŭn arăng brơi ih pul klei đaŏ ih tui un ñu nao truh tơ anŭn. Lĕ ñu truh tơ anŭn snăn drơi lŏ mâo yơh tin mrâo anai drơi hmư̆ msĕ si snei. Trung Quốc ñu công nhận sa boh čar Đêga. Nga ñu công nhận ih Đêga, khua lĕ nge jăn. Bắc Triều Tiên ñu công nhận, lĕ Cuba ñu công nhận. Si ñu srăng jing lŏn čar Việt Nam ti anăp anai. Anŭn ñu laĭ tơ anai. Vậy thì điều gì sẽ xảy ra vào tháng 9 sắp tới trong phiên họp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc? Anŭn drơi ƀuh yơh. Ih Đêga laĭ, si ngă, yan jeh ih rah mơ̆ đôh, jeh ih buh mơčăt, rah đôh buh čăt, rah đôh buh jing. Ih kơwưh srăng mâo, ih kâo srăng ƀai, hlơi pô khŏk amăng phă mă srăng pŏk, ih lăng. Yua ơi rah ih tuh mơ̆ng mơ̆ng sĕ ti yang ih đam sơbah, er mlam mă tơm mơi. Phao mă djŏ phao gơ̆ ôh, drơi thâo. Phao gơ̆ dêh lĕ, phao gơ̆ lăn lu čŏ mrŏ, phao mrŏ, phao mrŏ ư rơdưm hĕ tơnăn. Ih thâo yơh. Dŏ Yuan nah gơ̆ ih ƀuh yơh. Lĕ čŏng nah mơtŏ mă gơ̆, gơ̆ ană kâo ih sai lah. Tơdang phê, pô hma anăn djai gơ̆ rơhưn mơ̆ anăn ñu kâo čih pioh djai leh. Pô hma anăn lač nao mă ih sai huă, yơh. Nao ƀă công an hrăm nah gơ̆, ih mơ̆ mơ̆ phao ôh. Ană snăn. Ih rah ñu anăn yơh anai, ih kơblang wă. Ană snăn lah wa ñu, snăn tui si kâo thâo. Snăn yơh, tui si mkă hŏng klei anai, tui si kâo thâo ñu srăng mâo vấn đề ti anăp anai. Yuan ñu dễ gì ñu brei, ñu mâo brei ôh. Ƀiădah bơ ñu mâo brei lĕ, jing lĕ ayŏng khua ñu brei leh. Bơ ñu mâo brei lĕ, si hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc anăn srăng ngă bruă anai, ih kơblang anăn. Snăn tui anăn tui si kâo thâo tui anăn wa ñu. Ok, bơni ih lu leh bơni abih bang met wa, ih rŭng sa ih hmư̆ leh, tui wa ñu ih thañ kơ tơlơi yet lê. Hmư̆ klă đăp yơh anai. Kơ tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Leh dơ̆ng ta đing mơ̆n tơlơi rŭng, pơ Yuan lĕ ñu ka chấp nhận ôh ta anai yơh. Yuan pô dŏ hăng ta. Pơ ƀing đảng ta ñu lĕ, tui ñu Trung Quốc, Nga ƀing ñu mbĭt yơh. Phải ñu khua, ñu khua, phe phái ñu công nhận leh. Công nhận leh. Hiư̆m pă ñu srăng jing. Mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lĕ. Kâo abih bang ƀôn sang Dega ta sem lăng wơ̆t kơmơi wơ̆t ih. Brơi ta lăng bruă anai truh hă. Ƀôdah hiư̆m pă ñu mâo tơlơi rŭng hă. Ƀôdah hiư̆m mơi tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang, mơ̆ng mông dơ̆ng mơi mơ̆ng đĭ, tui ayŏng adơi kơmơi Jrai New Free, krăp rơmô, bơni ƀôn sang. Lač čăk lu.